Mae yna doman o fwytau bach cŵl ar y llwybr yma, a dwi wedi dod i un sy'n rili werth stop, meddan nhw. Meson de Cresente. Yma, gei di bryd rili rhad a meithlon. I gyd i cwcio gan y merched old school yma. A'r bobdy tân sydd dros ganrif oed. Hola! Adelante, Cris. Son Chris, Loli! ¿Qué tal? Hello, sut wyt ti? Bienvenido. Cuero comera, increíble comida, Loli. Claro, sí. Sí. Puedes comer todo esto. ¿Qué te parece? Ia. Bien. Anhygoel. A bron bob dim mae Loli a'r merched yn gwcio yma yn dod o'i ffarm. Fatha'r beef, ciwion ieir a cheiliogod, porc a llysia. Dim food miles y fama, ia. A maen nhw'n iwsio bob rhan o'r anifal fyd, fatha'r pen mochyn ma. Dos na'n byd yn di wast. Ella es la abuela. Haia, sut da chi? Hola. Hola. Loli, danos beth ti'n cwcio? Sí, te enseño Yes. todo lo que yo cociné ya. Mira, esto es pollo. El gallo de corral. Ya lo tienes que ver luego. Iawn, ta gynna fi rhywfaint o syniad be mae'n cwcio fama. Dwi'n rili dall be mae'n dweud, ond dwi yn dall hefyd. So, ceiliog, pimenton, Sí. ionod, saffron, ali lliw melyn ar y ceiliog na. A eto ceiliog just o'r cae drws nesa. Faint o cwl dyn. Sopa, la sopita del sopa, cocido. soup, Esta sopa, es la soup, sopa cawl. del cocido. A mae hwn yn gwneud efo broth, y pen, y mochyn. Wow, si. Sí. Wild boar, Sí. mochyn gwyllt. Salvaje, sí, sí. A mae dŵr Loli yn hela fyd, so fo sydd wedi lladd y mochyn ma, mochyn gwyllt ma. Y aquí, la Loli. verdurita y el chorizo. ¿Qué te Chorizo, parece? cabbage. Chorizo mío. Ar ôl cerdded milltiroedd. Sí. Be, gyd i well na hyn, Loli? Sí. Si, Loli. Dwi'n methu disgwyl bita. Bueno. Bueno. Mae'r lle ma'n boblogaidd efo cerddwyr, ond mae'r locals yn lyfio'r lle ma fyd. So mae'n gorau bod o dda, yndi? Hola, ¿qué tal, Cris? Aquí viene el cocidito, Grafinias. jabalí. Esto es el gallo de corral. Lot o fwyd, dwi'n meddwl mae bob dim yma wan. Dwi'n gorau ein napkin. A dwi'n bach o gwyn. A dwi'n am mynd am y ceiliog i gychwyn efo, chos dwi'n rioed i blasu ceiliog o blaen. O, mae'n jyst yn toddi. Mae'n jyst yn disgyn i ddarna. Waw. Un brathiad o ceiliog, dwi'n meddwl na byth bita chicken normal eto. Mae mor difyn. Mae'n jyst yn hollol stunning. Nawr i rong, mae'n mwy o fwyd. Cocidito. A hwn di'r ciwiar bach. ¿Qué tal? Hwn ydi fi. Just bwyd da. Cynnyrch anhygoel. Cynnyrch lleol. Bod dim oedd rhyw llain a can llath i ffwr. Faint o special dyna. O'r wild boar. O, wild boar. Delicioso. Delicioso. Waw. Waw. A mae eista yma yn bita llwyth o bwyd meithlon anhygoel. Trwy'n i cymffon, dim was, bod nhw'n eisiau'r pen, yr eslir i'r gyd, mae'r blas yna i gyd dod allan yn y stocks, yr sauces. Fel mae sy'n meddwl o Cymru 100 mlynedd yn ôl. Pan dyn nhw'n restaurant yma yn Cymru sy'n syrfio bwyd traddodiadol o back in the day. Dyn nhw'n cadw traddodiadol fel mae i fynd, e? Mae'n special. Iechyd da, saluta. ¿Así está bien? Mwah. Gratinias, Loli. Mae hwn yn Aquí. anhygoel. Luego postre. Boísimo. Byddai mam spel yn bita hwn, dwi'n meddwl. Hola!